man bandu kam kerina kekelengen kami i ja pe kam ringan, si tetap setia bergabung radu ras kita i bas channel YouTube kami enda. Radu ras kita saling belajar, saling melengkapi kita untuk merenungken Kata Dibata si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Uga beritandu kerina? Tetap kuat, semangat, ras pe lit sukacitata, ras kemalemen ateta i bas pengarak-ngarak Tuhan. Salam sejahtera man banta kerina. E maka, sope denga ipeseh kami renungen enda, si pindo gegeh man Tuhan, ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Tuhan. BerekenNdu dame man kami, gelah i bas kami nuriken KataNdu enda, ngangkai kami, Tuhan, ras ngasup kami nerapkenca i bas geluh kami. Sampati kami, Bapa, gelah banci Kata Dibata e mpesalang pusuh kami, mpegegehi kegeluhen kami, guna banci erdalan i bas kebenaren Kata Dibata. Endam pengarapen ras pertoton kami, i bas Kristus kami reh ku lebe-lebeNdu. Amin. Mari sioge Kata Dibata si menjadi renungenta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda erpalasken kitab Matius pasal 16, ibenaken ayat 5 seh ku bas ayat 12. Bagenda katana. Asum Yesus ras ajar-ajarNa ngepari dano, lupa ajar-ajarNa maba roti. Nina Yesus man ajar-ajarNa, "Metenget dingen erjaga-jagalah kam nandangi ragi kalak Parisi ras kalak Saduki." Rukur ajar-ajarNa e, jenari nina sapih-sapih ia, "Perbahan lupa kita maba roti maka bage nina." Tapi ieteh Yesus kai si icakapken ajar-ajarNa e, e maka nina, "Engkai maka kerna la lit roti icakapkenndu? Kurang kal tuhu kinitekenndu. Lenga kin lalap iangkandu? La kin ingenndu asum Kucepik-cepik roti si 5000 guna 5000 kalak? Piga sumpit asum si e ipepulung ibana? Bage pe kerna roti si 7000 guna 4000 kalak, piga sumpit asum si e ipepulung ibana? Kuga maka la iangkandu, maka si Kukataken man bandu e labo kerna roti? Metengetlah kam nandangi ragi kalak Parisi ras kalak Saduki." Kenca bage maka enggo iangka ajar-ajar maka maksud Yesus labo metenget nandangi ragi si lit i bas roti, tapi metenget nandangi ajaren kalak Parisi ras kalak Saduki. Cibarendam pengogenta. Janah si menjadi tema i bas minggu enda, emkapen nggeluh benar, ula papak. Syalom ras mejuah-juah, salam sehat perpulungen kekelengen kami. I ja pe kita ringan, uga pe situasi kegeluhenta, malem ateta banci denga kita iatanken Tuhan erlajar erpalasken kebenaren KataNa, terkhusus i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Sada hal lebe kekelengen ni Tuhan, uga kita dekahna jadi kalak Kristen. Uga kita tutusna jadi kalak Kristen. Ternyata e la menjadi sada jaminen kita mengenal Tuhan lebih dalam. Tutus kita ngikuti perpulungen jabu-jabu, tutus kita ku gereja, tapi terjeng tutus, tapi la berdampak. Ndekah kita jadi kalak Kristen, tapi la lit dampakna i bas pertumbuhen rohanita. Jadi, ndekah ras tutus e, e jadi sada hal si menjadi tanda kutip, apakah itu sudah berdampak atau tidak. Si iarapken Dibata man banta emkapen, ketika kita berkomitmen untuk mengenal Tuhan dan kita hidup di dalam Tuhan, lit kepeken kualitas bobot kinitekenta si banci igejapken kita bage pe kalak si deban, apalagi mpermuliaken Dibata. Hal enda me si menjadi perenungen si mbages man banta, gelah ketika ada tegoran firman Tuhan man banta, ula sitafsirken erpalasken pengangkan ras logikanta, tapi dimengertilah itu seturut dengan apa yang Tuhan mau. Harus kita mengerti dan jalankan. E maka erpalasken bahan perpulungen jabu-jabuta minggu enda, i jenda ate Tuhan Yesus, ajar-ajar e pe gelah kegeluhenna benar i adep-adepen Tuhan. Labo kegeluhenna benar erpalasken tolak ukur kebenaran menurut ajar-ajar, tapi kebenaran itu tolak ukurnya adalah kebenaran menurut akap Dibata. Benar. Karena kita dibenarkan oleh anugerah Tuhan yang membenarkan kita. Bukan karena kehebatan kita, bukan karena usaha kita sendiri. Ada anugerah yang menyertai kita. Kai si ikataken Yesus man ajar-ajarNa? Salah sada lebe i jenda erpalasken perikopta enda, Yesus melihat ada masalah yang harus diselesaikan, gelah masalah enda ula sempat enda ncedai kiniteken ajar-ajar, gelah ula sempat enda erbahanca kegeluhen ajar-ajar la payo. Tapi Yesus i jenda memperingatkan ajar-ajar. Tentu lit sada masalah idah Yesus jenda. Masalah si idah Yesus i jenda emkapen beda dengan masalah yang dilihat oleh murid-murid Yesus. Adi murid-murid Yesus ngenen masalah rikutken tegoran ataupun persinget si ibereken Yesus, pertama dia sadar bahwa i bas ia lawes e la lit sada pe si maba roti. E maka ketika Yesus mereken persinget enda, intina kelakapna engkai maka ajar-ajar enda la maba roti. Dan memang dia rasa akar masalah itu dari roti. Artina kebutuhan jasmani si iutamakenna. Tapi Yesus melihat masalah di sini bukan dari roti itu, tapi rikutken situasi si terjadi, e me masalah ragi kalak Parisi ras kalak Saduki. Ragi si maksudkenna i jenda pengaruh pengajaran yang diberikan oleh orang Parisi dan orang Saduki. Engkai maka enda ipersingeti Yesus perukuren ajar-ajar? Gelah banci perukuren ras pe kegeluhen rikut ras perbahanen ajar-ajar enda tetap menjalankan ajaran Kristus. Erkite-kiteken kalak Parisi ras kalak Saduki, enda dahinna emkapen encedai pengajaran Yesus. Engkai maka icedaina? Erkite-kiteken, amin pe golongan Parisi dan Saduki adalah golongan yang ketika itu termasuk golongan si mbelin, melala pengikutna, sada pemahamen kalak Parisi ras kalak Saduki kerna konsep mesianis itu adalah salah situhuna. Akapna kin adi enda meningen Mesias e, enda berarti pemimpin politik ntah pe militer nandangi kalak Israel. Berarti Israel akan dibawa kembali dari kepemimpinannya, jaya kembali. Artina, tergeser popularitasna sebagai kalak si sedekah enda, iagung-agungken kal kalak Parisi, khususna bage ka pe kalak Saduki enda. Jadi konsep berpikir mereka antara Saduki ras Parisi enda situhuna enda me si man lawanen pengajarenna, sebab tidak sesuai dengan pengajaran Yesus. Jadi, kai si isura-suraken kalak enda, emkapen uga maka pengajaran Yesus e tidak dinyatakan dan tidak dikembangkan. E maka berusaha ia mempengaruhi kalak si nterem rikutken ajaren-ajaren si kin enda la logika, la masuk di akalna kai si ikataken Yesus, ras konsep mesianis e pe la masuk di akalna. Artina i jenda me Yesus mpersingeti ajar-ajarNa, gelah kai si ipersingetina enda banci perukuren ras perbahanen ajar-ajar enda me si menerusken tongkat estafet guna banci menyatakan ntah pe menghadirkan kerajaan Allah itu dari pengajaran dan pelayanan mereka di bumi. E maka selanjutna ketika Yesus ngajarken e, kai tanggapen ajar-ajar kiteken bas ia yang menjadi masalah tidak membawa makanan. Tapi Yesus ngenen bahwa ajar-ajar e langa erpengangkan. E maka Yesus menyentakkan mereka, mengingatkan mereka, "Tuhu kal kam la kalak erkiniteken." Si menjadi pemikirenndu masalah duniawi melulu, tapi tidak menjadi pikiran mereka bagaimana tentang pengajaran rohani yang harus mereka terima, yang mana pengajaran yang benar dan yang mana pengajaran si papak ntah pe la man ikutenken. I jenda me Yesus kembali, si menjadi masalah bukan roti, Tapi si menjadi masalah persinget selanjutna si ibereken Yesus man ajar-ajarNa emkapen, ikatakenNa ajar-ajar e kurang kiniteken, gelah banci sadar, terbuka mata rohani mereka tentang ajaran yang sesungguhnya yang harus mereka terima dan jalankan di dalam kehidupannya. E maka nina Yesus kai, "Adi masalah roti nindu, langa kin ietehndu? Uga Aku mbere man si 5.000 kalak? Uga Aku mbere man si 4.000 kalak, sisa kerinana dengan roti lima dan pitu roti?" Ini kan masalah yang sepele sebenarnya bagi Tuhan. La e kunci masalahna, tapi si menjadi masalah i jenda emkapen, uga maka banci enda kinitekenndu e tetap rurat, tetap berakar, mengerti, paham, dan mengenal Aku siapa, dan bagaimana pengajaranku, kai gunana, kai tujunna, tehndu. Gelah ula gampang kam terombang-ambing pengajaren si papa. Ini tujuan Yesus. E maka i bas ayat 12 dungna o e kepeken maksudndu, labo ragi si itama i bas ragi, tapi si tuhu-tuhuna emkapen pengaruh pengajaren si banci meneken kami. Tapi enggo iangka ajar-ajar e pengajaren Yesus enda me mbabai ia nggeluh benar, gelah ula papa carana nggeluh. Jadi arah kata enda jelas kal senina ras turang. Siidah, kai si menjadi inti pengajaren ras pe persinget Yesus i jenda emkapen, gelahna min ajar-ajar e banci ia nggeluh bagi biak ragi si banci mengembang, banci mempengaruhi reh dekahna, reh buena kal kalak kegeluhenna ras kinitekenna erkiniteken alu payo man Tuhan. Reh buena pengaruh ajar-ajar enda bagi pungsi sada ragi ku bas kue e mempengaruhi sitik pe kehadiren ragi e, tapi banci mempengaruhi beberapa kilo roti si banci itasakkenna ras si debanna. Jadi bagem kepeken arah pengajaren Yesus enda, kita pe bage ituntut, berdampak kita, hadir kita bas dunia enda semakin banyak orang hidup dalam kebenaran. Semakin sedikit ketidakbenaran itu terkikis. Kegeluhen si papa e masak dungna erkite-kiteken kegeluhen si benar hadir kita je memberi dampak dan pengaruh kepada sekelilingta. E maka erpalasken kita ngorati Kata Dibata enda lit dua si menjadi penungkunen. Si pertama, kai nge ndia sebabna maka banci la sue kai si isura-suraken Tuhan Yesus ras si ierti ajar-ajarNa? Baca ayat 7 ras 8 i bas konteks kegeluhen si genduari. Konsep berpikir ajar-ajar adalah berkutat di seputar jasmani, doni ngenca. Sementara mereka tidak memahami ajaran secara rohani, ataupun bisa dikatakan mereka gagal memahami ajaran secara rohani. E maka la angkana kai kataken Yesus. Tapi amin bage gia i bas konteks si genduari, jangan sempat gara-gara masalah doni, masalah sosial, masalah si man pangan, masalah ekonomi, la lit kinitekenta man Tuhan. La berkembang kinitekenta, la kita nggeluh alu benar, tapi nggeluh kita ndalanken si la payo man Tuhan, erkite-kiteken masalah doni, ula sempat bage. Em arahan penungkunen nomor sada. Si nomor dua, ngidah uga pentingna GBP GBKP jadi pedoman nusun program ras kegiatan i bas wilayah pelayanenta, khususna i bas perpulungen jabu-jabu. Uga nge rencananta i bas nusun program tahun si reh enda. Adi enggo lit GBP gerejanta GBKP, itu adalah acuan kita yang harus kita kembangkan i bas nehi ntah pe ndalanken program-program i bas perpulungen jabu-jabu. Ula tiap-tiap tahun copy paste, copy paste, e lalap. Tidak ada evaluasi, tidak ada target yang harus kita capai ke depan. Tapi enggo lit enda garis-garis besar pelayanan, paling tidak enggo lit gambaren si harus kai si capai kita. Uga carana, dengan cara bagaimana kita lakukan, enda me si kreasiken i bas pelayanan, i ja kita ringan kerinana. Jadi enda me si banci bereken kami erpalasken bahan perpulungen jabu-jabuta, si lengkapi kembali i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu i bas inganta sekalak-sekalak. Selamat ngikuti perpulungen jabu-jabu, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, sampati kami ngertiken ras ndalanken sura-suraNdu. gelah teridah i bas kegeluhen kami pe, kegeluhen si benar, si itegu-teguNdu ras iajarindu kami i bas kerina dampar geluh kami. Endam pengarapen ras pertoton kami, i bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin.